Chwng tini oro Dukmali hatio kaisa khadumani panda, tai bini mangpili no chwng soklainai, tai bo je boi sakokmani abono bo chwng tini soknai. Mo pandani lura rijnai chini IYFT ni president, tinini president, borom gwnang Jombu Debbarma, INPT ni Rajya Committee ni sadharan sompadok, tai chini INPT ni CWC ni sodosyo, prakton MLA, tai oro kwbangma chini CWC ni oro AGS, IYFT ni netribrindo, TSF ni General Secretary, IWT ni President, Vice President, tai oro jotto achukjak ani khajani takhuk tei bukhuksong. Tinini chini mo mic ni khorang khnai tongnai mo amchaini kha kaham chini Tipra dophani jotto lukurokno mo sarik jorani hambai rwui ang kisisa no kok sanai. Belai kheno chini sakao omo hai uram uram, uram uram chwngno tabuk komor rwnani bagwi oroni jara sikkito, jara bureaucrat, jara rajniti o jara socheton tongnairok chini uporo bar bar agar. Tai bwswk soilainai chini buini bwsarok bai chwng agat khlaijakmani. Tai bwswk soilainai Bidhan Sabha o omo hai kheno Rabindranath Thakurni bumungwi jokhon airport khaina nai tongphuru, 49 jonani bisingo, 59 jonani bisingo 20 jona chini Tiprasa bukung bararok MLA tongo. Khoroksa se ekmatro bachai siri khoknai, tai baki jotono chup khai tongnai. Tai baki oroni jara MLA wanjwi tongnairok borok tongthogwi yapha khoroknai. Tai bwswk omo hai khaiwi thajing chini TSF ni neta saka, Tripura rajyo Bangla bhasha bai kok ekmatro Chakma bhasha simi se. Kokborokni kunu bhasha kwrwi hinwi nai. Koyek din age bahaino hai boi swikha. Aboni bo kunu protibad kwrwi. Omo hai khe tini birat ekamo 5.5 bosor, tamne bono 550 bosor ni swkang mo Tripura, mo Tiprasarokni Tripura hasteya. Mo wngkha wanjwirokni, wanjwirok khairokgwi chwng bongni doyani patro. Myanmarni phaiwi, Burmani phaiwi chwng oro borok jaga rw hwnwi. Eto boro dhoroner ekta agat. Aswk jora twi chini upor agat. Likhito ekdom pura mo chengra kokya. A jaga o tini chup. Biyang kwmai thang montri rok, biyang thang ING rok, biyang thang chhatro songothon rok. TSF no jodi bad rwkha khai, tini borok biyang kwmai thang. Biyang thang, tini pas dopha dabi no twi na jara rajyopal nara khaprung nai rok. Ekta kok saliya. Saboni bwkhano nangjakna kirijak nwng. Saboni bwkhano nangjakna kirijak. Ha phalani bagwi Tribal Advisory Committee approve khaikha. Wanjwi rokno jaga phali mansinai tabuk. Ain kwrwi 1960 salni Bhumi Rajaswa Bhumi Sanskar ain kwrwi. A jagao chini borok Rajaswa montri, ha montri, Tribal Welfare Minister, bahai khe bo bahai khe borok approve riman, lasiya de norok, wansugwi nai de norok, chini kok tatal hwnkhai, protibad khai de, sangbadik sommelon khlai de, 33 jona sabo, bo jagani bo, nwng phunugri de, abo bwswk koti rang bai norok tini norok, bo binimoye tini norok norok, sudu montri sabha o achuknani bagwi norok omo hai khe de binimoy wnglai. 15 tarik September o Lok Sabha o 125 tomo Uttor Purbancholni Jela Porishod-ni more power jeta ma ain pass wngnani kok tongmani. Norok bo sable pass wngsinai. Tangare ekta kok sajakliya na Lok Sabha na Rajya Sabha o. Tangwi chup. 46 jona assistant professor twlangjaknai chup. Jotto jagano chup. baki jottono buini bwsa. Aro bo chup. Panch jona TFS, Tripura Forest Service, a jaga Tiprasa khoroksa, khoroksa wngwi manya. 100 point roster onusar khoroksa wngwi manya. Khoroksa MLA abono bekha khai sana naio, takhurok dukho nango. A doptorni MLA sa, a doptorni montri sabo, nini borok. Hwnkhe ba tini JP Mondol, JD Mondolno inquiry khlaiwi, bono aro tikhlaiwi, bini birudde suo motu FIR khaiwi, bono arrest khaina dorkar, loge loge no batina dorkar. Sahos kwrwi, ekta kok sarakya, takhuk bai takhuk, bhai bai bhai, bulai toklai, khomota thalaina bagwi chwng kobor. Khomota thangwi tamo khai mannai? Nwng jodi nini dophani bagwi omo hai jorao phano nwng protibad khai maya khai, a khomota thangmani kuno ortho kwrwi. Borongcho chini ha, dopha, jati kwmai thangsinai. Boni bagwino sojak tongbai di. Sojak tongni bwskango. Boni bagwino chwng twrwk twrwk jotto borong sao khoroktham twi sangbadik sommelon khlaiwi party khai tei wngliya. Chwng miya bo nugo borong bagwi basao khajanai takhuk tei bukhuk song. Jebhabe Animesh Debbarma kha kuar khlaiwi bini NCT no swbaiwi 14 tarik March 2020 no bo phunugwi rikha, chwng se ekmatro thansa nainai. Ani dol kotor ya, dopha se kotor, ani dol kotor ya, ani ha se kotor, ani ha no rokha khaina hwnkhe rajniti thansa bai se ma khlai lainai. Kintu a jaga ta pointo se sai tongkho. Boni bagwi tei bara kok saya. Bwskango abo phaidi siklarok, bwskango abo phaidi chini somosto jubokrok, somosto jara sikkhabid chini borok, norok uansugwi naisidi, jara chini khudro bebsayirok, je obostao chwng obostao tongkha, chini chakri kwrwikha, chini kunu business ni kunu loan ni bebosta kwrwikha, parai parai thangkhai, bwswk obab wngwi tongkha, abo tai sai lab kwrwikha, boni hote mukti manani bagwi chwng thansa khlaiwi bwskango chini bubagrano bwskang twiwi INPT no teibo kwrak khlaiwi bwskango chini dophano teibo bwskango tisana bagwi jotono ago phaiwi o asa biswas narwgwi jotono no taisa hambai rwui mo je andolon no teibo kwrak khlaiwi kobogwini ani kok paikha chini choba ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, jotono hambai.